Descenso de aproximación en el Aeropuerto Internacional Mariano Escobedo de Monterrey, México, Nuevo León. Hora local en Monterrey, 12 del mediodía, 12 minutos. Pero también hay que saber la maniobrar, porque
Hemos llegado al Aeropuerto Internacional General Mariano Escobedo en Monterrey. Por seguridad esperen sentados y con el cinturón de seguridad abrochado. Con el fin de mantener una ventilación adecuada, les agradecemos abrir las tomas de aire ubicadas arriba de los asientos. No se apresuren a abrir los compartimentos hasta que el avión se haya detenido completamente, la señal del cinturón se haya apagado y la zona sea llamada para desembarcar. Nuestro equipo en el aeropuerto los asistirá en todo lo que necesiten. Antes de irse, revisen que lleven todos sus objetos personales. Recuerden dejar las cobijas sobre los asientos antes de salir del avión. Ya pueden utilizar su celular. Gracias por volar en Avianca, ha sido un placer tenerlos a bordo. Los invitamos a visitar avianca.com, donde encontrarán información útil y nuestras mejores ofertas. Deseamos que esta temporada esté llena de alegría y que el 2026 nos regale millones de reencuentros para seguir viajando y descubriendo destinos juntos. Gracias por elegirnos, felices fiestas y un próspero año nuevo. We have arrived at General Mariano Escobedo International Airport in Monterrey. For safety reasons, please remain seated with your seatbelt fastened. For ventilation purposes, please open air vents located above your seat. Please do not open the overhead compartments until the aircraft has come to a complete stop, the seatbelt sign has been turned off, and it is called to disembark. Before you go, please check that you have all your personal belongings. Remember to leave blankets on the seat before exiting the aircraft. Our service agents at the airport will assist you with everything you need. You can now use your cell phone. Thank you for flying with Avianca. It has been a pleasure to have you on board. Remind you to visit avianca.com, where you will find useful information and our best deals. We wish this season is filled with joy, that 2026 bring us millions of reunions so we can continue traveling and discovering destinations together. Thank you for flying with us. Happy holidays and a wonderful new year.